longlo. 1000 subscriber le-etlo. Lasi ning cheparong nangpo. Lasi hori bong chonam dam nangpo. Arak tame alang tame lo. Thik ko monit ta. Kopisi lun tap lo. Ba ko monit ta. Itum aphan an aran kanghon ta. Kopusi nang lahai lun lun tap lo. Mo rat aning oilak le ma. Ba ko. Non ahut ke jara kam le chun sita. Hor si riri mati ko. Lasi neke hor alun chiri rong lo ko. Ai ko. Nang le ri sita. Ha, belek belek amonit atum ke rire le ma. Lason ke tang lo. Ne long arju ne non dunpo. Ta, ta, ta. Jongso sarpo adon arap do-an, ranam hirjume nangpilo ephan. Mali mala. Kalang lo bonsita ining duk thujin lo ko lun ne lun ta. Nelitum ahin penta choro chopajirlo nanglitum aphan. La-an sose jakong ne pidun tha. Oi, choklo ma? Ko chiru chungtung jilo neke. Thut ko monit ta, lun, lun, bahajar ta lun pensi ya. Kachiru rup he. Ko nang sa sur pire le. Kardom kadokave aphanta. Nelitum aphan jakong horang bidi sore nangpidun ik tha nanglitum akanghon pen. La-an sose nelitum aphan bidi sore nangpidun ik tha. Kardom, nanglitum ahirjume lapen akanghon pen. Nelitum kechengsi angdeng mate 1K subscribe ledun ik chitlo. Lasi an sose nanglitum ahirjume nangpidun ik ver tha. Kardom, nelitum aphan kechokche kelele do-an ta nangdiya dun tha. Lapen nangpakeng dun tha. Kardom, nelitum la-an sose palang me ponji aphan bor-i pon bomlo, nanglitum ta jakong nangpidun tha. Nelitum ke kethek-u ta kali, ya ta kali, tumi nonsi kecharli lang, lasi nanglitum ta nelitum along nangdun verji aphansi nangchoningrilo, an sose nanglitum ta nangpari dunji aphan, nangpakengji aphan nangbor-i dun tha, nanglitum ta. Dei. Nang kuk nang ver lilo. Ningje ai pu ko monit ta mo pen nang soiret. Ne ha nangpek pedet si nangkanghon chole. Non sing kepek lun ta apor do hoi le he, ne kepe. To, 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 rat aphan chepadi dun ante. To. Ne ta ningje dun thula. Ningje dun. Kardom, nelimen Songsa Rongphar pu nelimen binong ke. Ta neli labangso a-channel mate Jongso Sarpo a-team a-channel along kachethang dun ke Mir Herai pusi chethang dun. Lasi ne isi kachoningriji kethanji alam nang lapu helo. Athe nelitum Jongso Sarpo a-team ahin pen ta kethek-u pu ke kali, kere-u pu ke kali, bonsitame puvoiphit sitame bang bang ason, ini do bik bik, lam arjan si mardun rong nang pu kachingvai pen netum kachedon pensi netum pusi mar pon bom. Athe itum kethek-u pu itum thangnat ta chipu ingtungte, thangnat ta kethek kave sitame bang bang ason lam arjan chepaklang dun nang pu aphan chot, lasi netum music punoi, ba cameraman punoi, editing punoi, lahai ta itum kethek pu ba asap ta avelang sita lapusi charli pon bom, dam bomlo. Lasi nanglitum akanghon pensi pini 1K subscriber kelong pon ta nanglitum akanghon pensi kelong pon iklo. Lasi non ephrang kevangji lang pusitame la-an sose hirjume nangpidun ikji aphan ba ardi nangpidunji aphan ke nanglitum arideng si do iklo. Lasi la-an sose labangso channel ta pachethang pon nang pusi nelitum ta matha pon iklo sitame, matha pon pusitame nelitum matha ta matha jongjong pu ateng lang non ako ke thangnat ta avelang. Lapen channel le kethedung pu ta kalilang, lasi nonsi pangchengdun ik bomlang. Lasi labangso a-channel, labangso Jongso Sarpo a-team a-channel along ning aklong nangpathedunji aphan ke nanglitum arideng si dolo, lasi neli lam ta than-o-elo pulo sita lapu alangli abang nangtoi thuret ong masi than ik dalo, lasi chokchokche sita than ik dalo, lasi pine kechokche kelele do-an sitame nanglitum diya ponpo, nangpakengpo pusi choningrilo. Ri bo, ko nang e soi thu thek-u he, ne pen abisi pu nang soi thu. Thek thu ti ko kacharli dolo. Lake mo ipi alam ver na pusi ipi alam charli pon nangkoklo. Lake lalo. Kethek-o kalilo. Ahok lo. Don atum lapu alangli pu ta ahok alam angsi lo. Lasi nanglitum ta an sose jakong horang nangpidunji aphan nangchoningrilo. Kardom.